hate girtin. İnternete ne kadar kısa. Canale دخل مره lazım kir. و دزیدن دایما زحفه لیکوی خو په زحفه گرانه او انا Kam jar ke cerbe. انت بين خو په وګړي دزیدن مصطفى بيز مسلم كلام عقد دایما تماش معنی خو بکنه. السلام عليكم سيداي ما. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. شلون سيداي مباشر. Sabi Kudüs razı Allah sağ olun çavan baş inşallah. ولا باشم سيداي ما خودش راضي سترا مسلم سيداي ما. Ya sere avul deste ma ulo pele kat. İdi menek min nema kari bu beni. سيداي ما والله تماشا ذكن كيف مشورتي خودش راضي يعني. خودش راضي سيداي ما. والله سيداي ما مشامده يه چند حب سؤالي مشتهبو يعني علمته كيف مجيرتي يعني علم سر علم تجي زان تدي. بله راست وليه. دنگي متى سيداي يا. بله بله. ها كرم كم. سيداي از وحفت حف قيمة هي المدرسين. ما شاء الله. دنگي ودني. خدا خير وقبول كي. إجا ما فترتهم ذكرت زانوقتي فترة سبا فقا سبا قرية وان خرجة وان دركبه دنگي متى سيدانا ورا عذري خوش دخوازم. بله. بله. وإجا آرامن و پیره کامش خرابية. بله. سيداي ما. إيه بيش بيش. إجا آرامن و پیره کامش خرابية پیره کامش يعني بلا هنك تقنطيا هنك آرام خرابية. و خوارش تربجم لا حياة في الدين يعني تسيداي كي من اشتفى ناشرم يعني تحروج التاد نرم خودش رازي بدي تراد مسلم السيغام علمي تسون زي سيدا إجا بيرك امجي وي بري فقط اشتكي قرت يعني قرت الرفيا شو هرا نزان مالا هيا مجي تنيو وقندياشي مش مدرسة درخص يعني أمو حفت حفت قيمة أمانة لورتين أمانة درفن ذاتن البارقي راكتنا كانم درفة جريتا بدم سيدا يما يتم سعيد ب تي كانم بلي ابن سيدا. Ya zane an mişara ha. أولا Go havan. An mişar ne mişareka go halu ولی چاره کرند و دیدا. Ancak ve go taybeti mol serve mişare haber bide mesele çi çavaya. Yani ev ne cihe vedre ya. Em mişar ne mişara vedre yani basa navbera malbate jin umer falan او چه daha çare çe nabe. Wekî dî pirsine te gihabin wekî dî bipirsa. سيداي مبوي هاوي بوي هاوي نمرا خو تو كانش بشين سيداي دنگي تناي سيداي مدسيترا دمسم. 0535 هلا سيداي دقاقة مساعدة 535 376 على فخر 0535 سيدا 376 376 0908 0908. آره. Ya em ancak خوشك مو بابرا خبر بدي بساعتها ابنا جهوية. آه سيداي هيك حلالك والله امجي انا كان محجوب يعني بلا صيغامش علم التهيك ومشتبرسي يعني وفقاكي مجي هي ام تشيك ده سيداي ما مشكورة سر واتساب بيتنا خدام سبب خبنايت مساعد به سيدا امانتو خديب سيدرا دمسم وسبا تي ماي باش ولا مش تحز لكم متجوداري دكتور تماشا دكم سيداي ما هذا امانتو خديب سيدا. Mm-hmm. Belê di nava mêjê de yek bi kenê li mêja wî xira dibe. Kenê bi deng. Kenê bi deng xira dike. Ecrînê. Selamun aleyküm dayıcım. Selamun aleyküm dayıcım. Aleyküm selam Kerem kan. Efendim? Buyurun, buyurun. Nasılsınız? İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Nerelisin abi? Ben Mardinliyim. Ben de Şanlıurfalıyım. Ahlen ve sahlen. Eyvallah dayıcım baş tacısın. Ma Buyurun, sormak Mardin istediğiniz- Kızıltepe mi? Mardin Dar Geçit, Mardin Dar Geçit. Sormak istediğin sorular var mı? Buyurun sorabilirsin. Ee, ben de merkezde oturuyorum Şanlıurfa merkezde. E, buyurun soruların varsa sorabilirsin. Yok dayıcım teşekkür ederim. Benim hiçbir sorum yok. Allah razı olsun. Allah. İyi. Evet haydi geldiğin için teşekkür ederiz. Ho perê fayîzê herê hecê. Ya roj farza hecê stura dibê lê axir jî ne. Ho paşî de heta mala bixwînê ho berê xwe. Ha. Devê pirsê dibê gemiya Hicret îno de Çend tehte. çend tehte hene? Çend tehte hene cehata Heta. tiştê boş. Merhaba, Merhaba ahlen ve sahlen. Kerem ka buyurun. nasılsınız? İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız? İyiyim şükür. Yarışıyor musunuz? Yarış yapıyor musunuz? Yani bende yarış yapılacak yani şekil var mı yani? Yani sence ben burada yarış yapmak için mi canlı yayın yapmışım? Yani öyle bir tip, öyle bir şekil bende gözüküyor mu? Yok da işte sizin gibi birini TikTok'ta görmek de pek alışık olduğumuz bir şey olmadığı için. Şimdi benim gibi yani hoca dini anlatan TikTok'ta yok mu? Vardır. Aa, vallahi bilmiyordum. Ama genellikle TikTok gayri İslam'ın yasaklarının çoğunlukta olduğu, İslam'ın haramlarının full reklamı yaygın olduğu bir ortamdır. Sonradan da bazı tek tük imamlar gelmiş buraya onlar da gelmiş, onlar da İslam'ı anlatmak için. Biz de inşallah gücümüz yettiği kadar da Allah'ın mesajı olan Kur'an-ı Kerim'i, Allah'ın anayasasını tebliğ etmeye gelmişiz. Buyurun, senin de dini soruların varsa sorabilirsin. Ya aslında var, var. Sevdiğim insanla evlenebilmek için ettiğim dualar niye kabul olmuyor, neyi yapıyorum? Sevdiğin bir insanla evlenmek için dua ediyorsun, bu dua neden kabul olmuyor? Evet. Duanın kabul olma şartları vardır. Eğer bu şartlar yerinde değilse kabul olmaz. Sen şimdi gidersen bir resmi bir yere, resmi bir makama, devlet Evet. dairelerine sen bir dilekçe vereceksin. O dilekçenin şartların yerinde değilse o dilekçen geri gelir. Ya da bir şirkete, bir okula, bir firmaya kayıt olacaksın. O formu Evet. ya da bir hat, telefon hattı alacaksın. Eğer Evet. eksiklik evraklarında eksiklik varsa ne olur? Doğru. Olmaz. Ama bak mesela hani önce bir sadaka vermek gerekiyor. Peygamber Efendimiz'e de bir dua edip onun vesilesiyle kabul olmasını istemek de diyor. Abdestimi alıp namaz kıldım bir dönem bayağı bir Eğer haram bulaşırsa o işe, ya şimdi sevmek, şu anki kız ve erkeklerin sevmek dedikleri şey sevmek değildir. O sevmek değildir. O sevmeye haram bulaşıyor. 1 sene, 2 sene, 3 sene, 4 sene beraber flört yapıyorlar. Yani haram. Harama bulaşıyorlar. Zina ediyorlar. Yani küçük zinalar. İlla büyük zina yapıyorlar. Onu diyemeyiz. Evet. Göz zinası yapıyor. El zinası dokunmalar oluyor. Konuşma, kulak, ağız, dil, konuşma zinası oluyor. Tenha kalıyor. Yavaş yavaş hatta büyük zinalar da oluyor. 1-2 sene ya karı koca gibi hayat nikahsız 1-2 sene karı koca gibi birbirlerini hayatını sürdürüyor. Bu ne? Bu sevgi olmadı ki. Bu zina oldu. Zinaya yaklaşmak oldu. Haramdır. Böylelerinde genellikle böyle şekilde evlenenlerin çoğu evlilikleri 1-2 sene ya devam ediyor ya devam etmiyor. Soni boşanma oluyor. Ya 4 sene kızla erkek 4 sene üniversitede de hatta liseden beri liseden, üniversiteden beraber flört yapmışlar. Birbirlerine tam aşık olmuşlar. Evleniyorlar. Sonra 1 sene, 2 sene, en fazla 5 sene idare etmiyorlar, birbirlerine geçinemiyorlar. Diyorlar ki ola birbirimize geçinemiyor. Ya hani siz 4 sene, 6 sene flört yaptınız, harami işlediniz. Kendi gönlünüzle evlendiniz. Görücü usulüyle de evlenmediniz. Kendi rızasıyla evlendiniz. Harama iş kattı diye zaten o 4 sene zarfında bütün içlerini birbirlerine döktüler. Artık evlendikten sonra ne yapacaklar? Ne yapacaklar? Artık birbirlerine paylaşacak bir şey kalmadı ki. Söz dedim mi hep sözleri o yalancı aşkım maşkım gibi efendim böyle o yapmacık sevgilileri birbirlerine sattılar. Sonra evlendikten sonra o samimiyet kalmıyor. Diyor ki ola demek ki benim gönlümde o yoktur. Harama yollardan huzur asla bulunmaz. Evet. Evet. Doğrudur. Başka soru yok mu? Teşekkür ettim hocam. Senin soru var, benim de sorum var. Sor. Benim de bir sorum var. Acele etmesen, müsaade edersen ben de bir soru sorayım. Tabii tabii. Bize kelime-i şehadeti söyler misin? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Aferin. Manasını da bize söyler misin? Allah'ım sana geliyorum. Nasıl? Bilmiyorum. Tamam. Bilmiyorsun. Müsaade et biz söyleriz. Dinle. Tamam. Müsaade edersen biz sana söyleriz. Tamam. Şehadet ederim ki eşhedü yani şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Doğrudur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir, peygamberidir. Doğru. Peki diyoruz ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. İlah nedir? İlahın ne olduğunu biliyor musun? Yaratıcı mı? Hayır. Allah'tan başka yaratıcı yoktur demiyor. Zaten öyledir. Allah'tan başka yaratıcı da yoktur. Fakat burada o denilmiyor. Allah'tan başka hak ilah yoktur. İlah ne demek? Yasa belirleyen, yasa belirleyen. Kanun koyan, emir ve yasak veren. Kendisine itaat edilen kişi demek. Yani biz sadece Doğrudur. Allah'ı ilah kabul ederiz. Yani sadece Allah'ın emir ve yasaklarına itaat ederiz. Yani yasama yetkisi, kanun koyma yetkisi, biz insanlara emir ve yasak verme yetkisi, bazı şeyleri serbest, bazı şeyleri yasaklama yetkisi, yani ilahlık görevi, ilahlık rolü ancak Allah'ındır. Biz bu hakkı Allah'tan başka kimseye tanımıyoruz, kabul etmiyoruz. Her kim Allah'tan başka bu ilahlık vasfını, ilahlık özelliğini, yani yasa belirleme, kanun koyma yetkisini, insanları yönetip kendi kanunlarına göre insanları yönetme yetkisini kendinde görürse o kendini ilah ve Rab kabul ediyor demektir. Biz böyle ilahları yani sahte ilahları, sahte Rableri kabul etmiyoruz, red ve inkar ediyoruz. Eğer biz Allah'ın anayasası olan bu Kur'an-ı Kerim'i kabul etmeyip ona itaat etmesek, kendimiz gibi bir insanın belirlemiş olduğu yasalara, kanunlara uyarsak, itaat ve teslimiyet edersek, demek onları kendimize ilah etmiş oluruz. Kafirler de Allah'ın bir tek yaratıcı olduğunu kabul ediyorlar. Burada muhalefet yoktur. Allah-u Teala diyor ki sen kafirlerden sorursan kim yerleri gökleri yarattı? Diyecek ki Allah yarattı. Kim gökten yağmur yağdırıp bitkileri, ağaçları, meyveleri, sebzeleri, ekinleri, ziraatleri yetiştiriyor? Diyecek ki Allah. Ha, bunun Allah olduğunu kabul ediyor. Peki neyi kabul etmiyorlar ki bunlar kafir oluyor? Allah'ın tek ilah olduğunu kabul etmiyorlar. Yani yasama yetkisinin, hakimiyetinin, egemenliğin, yönetiminin sadece Allah'ın hakkı olduğunu kabul etmiyorlar. Diyor ki yönetim, egemenlik, hakimiyet, yasa belirleme biz insanlardadır. Aha burada bu ilahlığı kabul etmedikleri için burada kafir oluyorlar. Allah'ın dışında kendilerini ilah kabul etmiş oluyorlar. Ancak bir insan bunu söyleyecek ki Müslüman olabilsin. Doğru. Doğrudur. Ağzınıza sağlık hocam. Allah razı olsun. Bir soru daha, müsaade varsa bir soru daha sorayım. Ama bilemeyebilirim. Bilemeyebilirim. Eğer rahatsız olmazsan. Yok estağfurullah. Bilemem diye korkuyorum. Sen Müslümansın. Kendini Müslüman olarak kabul ediyorsun, inanıyorsun değil mi? Evet. Ben sana desem sen Müslüman mısın? Ne diyeceksin? Ne demen gerekir? Elhamdülillah. Elhamdülillah Müslümanım. Peki ben bir Müslümanım. Yani ne demek? Şimdi ben sana desem ben manavcıyım, ben manavım. Sen ne anlarsın manavcıdan? Ne demek o? Yani meyve, sebze, yeşillik satan kişi demek. Manav Evet. demek ben terziyim. Yani dikim, kumaş işiyle uğraşıyorum değil mi? Terzi. Evet. Ben Müslümanım. Peki Müslüman ne demek? Sen buradan ne anlıyorsun? Ne anlamamız gerekir? Yani Müslüman İslam'ın gerektirdiği gibi yaşamak ve bunu dünyaya yaymak diyebiliriz. Aferin. Aferin, çok güzel. Şöyle de diye, yani öyledir. Şöyle de diyebiliriz. Müslüman demek Allah'ın emir ve yasaklarına, yani Kur'an-ı Kerim'de belirlediği ve peygamberi aracılığıyla belirlediği, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın aracılığıyla belirlemiş olduğu Kur'an ve sünnetin emir ve yasaklarına, kurallarına kayıtsız, şartsız teslim olan kişi demektir. Ben Müslümanım, yani Allah'ın emirlerine teslimim demek. Evet. Demek bu teslimiyet sadece sözde olmamalı, olmaz. Özde de olması. Şimdi ben desem ki ben manavcıyım, benim dükkanımda hiç meyve sebze olmasa, inşaat malzemeleri olsa, ben istediğim kadar öyle büyük tabelalarla dükkanımın önüne manav diye, manavcı diye tabela asarsam, fakat benim dükkanımda hiç meyve sebze olmasa, sadece inşaat malzemeleri olsa, Ya da e, kumaş falan olsa yani bana manavcı diyebilir misin? Hatta diyeceksin ki ya sen manavcı tabelası asmışsın fakat senin dükkanına geldim ben 1-2 kilo meyve, sebze, yeşillik almak için gelmişim. Bakıyorum burada inşaat malzemeleri vardır. Yani e, diyeceksin. Ha, demek ki bizim adımızda sözde kimliğimizde şöyle Müslüman yazarsa ben Müslümanım yazıyor. E, fakat hal hareketlerimize, davranışlarımıza, giyimize, e, ticaretimize, evlenmemize, boşanmamıza, e, e, yememize, içmemize bakıyorsun. Hiç İslam'la alakası yoksa o zaman demek ki dükkanın içeriğiyle dışarıdaki tabela birbirleriyle çelişiyor, çatışıyor demektir değil mi? Evet. Ben Müslümanım, o zaman namaz kılacağım. Ben Müslümanım, o zaman oruç tutacağım. Ben Müslümanım, içkiden, faizden, kumardan, e, çıplaklıktan, zinadan, faizden, yalan söylemekten, fitne fesat yapmaktan, hırsızlık yapmaktan uzak e, durmam gerekir. Yani kısacası Allah'ın emir ve yasaklarına riayet ve dikkat etmem gerekir. Eğer böyle yapmazsam tüm tıpkı o manavcı dükkanındaki olduğu gibi tabela manavcı yazıyor fakat içerik inşaat malzemeleri. Doğru söylüyorsunuz hocam. Evet, dinlediğin için teşekkür ederiz. Rica ederim. İyi yayınlar, iyi akşamlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah Sibxira xwe ava. Rênas xwazî were yayînê îstekê jê biçe. Rênas, Rênas baş e. Narîn tê û bila were ewa dî kî bû? Narîn, Ecrîn bû sê Ecrîn. Ew derket kesê da Rênas kaybêna. Rênas serçava bila were. Rênas kerem ka fermo. Aman İbrahim Xwedê ji te razî bin. Amanê Qadîr gula te ser çavan e. Ka bi xêra xwe telefonê jî bêne. Em ê di sayfa xwe de jî em Hevalê Welî Hevalê Welî dibêje ma gemiya Hezretî Nuh de çend tep hebûn. Zanê çend tep bûn ez ji te re bêjim. Nizam hevalê Rênas bêje ma ez çi bikim ez dê me yayînê. Dibê em li welatekî dûr in, bavê me û diya me ji bên me ve fitrê me bidin ma çêdibê yan çênabê? Belê çêdibê. Hevalê Qaplan, hûn ê ji te nazî bîn. Min got hevalê Welî çend texta tep bi gemiya Nuh pêxember ve hebûn tu zanî? Ama bê çend mû pola te ve hene bi serê te ve çend mû hebin wilqa tep pê ve hebûn. Îdî here min wê pola xwe bijimêre û îdî tê elimî. Hocam merhaba işler. Wey merhaba ser çavar ehlen û sehlen. Xêr hatî. Xoce Mustafa ya ev heyê hefta keştere dibêje me biçin yayînê heyrana çavê te. Ya Xwedê xwesîna me nemêzî. Bawerim ez bawerim 10 rojî çêbûye. Te kezeba me gurçikê me re xoce. Ser çavar el qusirê nemêzî can na wilo çêdibê. Xoce pirsek min heye ez ê wê pirsê ji te bikim ez ji bo werê min pir israr dikir. Dibe ji ya Quran ji wexta ku ji pêxember da ketiye navîna çend sala di da ketiye? Dengê te qut bû, dengê te qut bû. Niha tu min fehm dikî? Niha dengê min tê? Dengê te dengê te qut bû. Dîsa bêje. Baş e. Ana baş e dengê min. Belê belê. Wexta Qur'ana Kerîm ji Hezretî Muhammed daket di navîna di navîna çend sala de daket? Vega Qur'an Belê. Ne wilo bi kîtabî ne bi yek carê hatiya. Weke Tewratê, mesela Tewrat Xwedê Teala bi yek carê ji Mûsa re şiyan. Belê ez ez wêya zanim bi ayet ez nivîsandî bû. Ez wêya zanim Lê Quran bi gotinê. Quran ne nivîskî ji pêxember re hat. Di nava 23 sala de Quran di nava 23 sala de piço piço, hindo hindo, ayeto ayeto, dana sûre sûra Cebraîl ji pêxember re tanî aleyhissalatu vesselam a wî şiklî. Tamam. Xoce peki çend sala me got çend sala dihat? 23 sal. 23 sal. Wê sala kîjan salê bû? Çend hezar bû? Sala 632 600 di 632 Hicrî de ewil bû pêxember. 632 de ne? Erê. Pêxemberê me Hezretî Muhammed. Ka bisekina. Ana di 571 de pêxemberê me hate dinyayê. Belê. Tamam. De çilî bike ser de kayî di çilî bike ser de çi qat dike nizanim. 611 dike. Tamam na got 611 da Kur'an hat. Tamam. Di navîna 23 sale hat. Ê pêxember çenda de rehmet kir? Ana 40 salî di çilî de pêxembertî jê re hat û 23 sala pêxembertî kir yanî 63 de wefat kir. Tamam di kîjan salê de bû? Wexta ku mir kîjan sal bû? Sala çenda bû? Ê de kay de hesêb ka. Ê de îdî ji 571 63 bike ser de. Kay de hesêb ka matematîka min nîne nizanim. Xoce ez vêya ji bo çi ji te sewal dikim? Min xelet Ha bêje. min şaş Ya wana Ez dikarim bersiv bidim. Dikarim min goderî. Tu dikarî tu dikarî min goderî bikî. Ez bipirsim aliyê. Mîladî. Ya ka vê xwe bidim lu. Mîladî 571 bû hate dinyayê. De 63 bike ser da. Ka hesêb ka. Tamam orta mîladî mîladî û hîcrî çend sal e weya ji me re bêje berê. Ya ez wê de nizanim. Ez ez îşê sala û matematîkê ez nizanim. Ez nizanim. Xoce ji golî hîcrî û mîladî di wê derê de xêndî pêxember rehmet kiriye û pê bide. Yani pê rehmet kiriye du sala şûn da. Ew ka derdê xwe bêje. Min got derdê xwe bêje ji min re, derdê xwe bêje. Ez dikim bêjim tu nahêle, ez xulamê te. Min wexta pêxember rehmet kiriye duê şûn da, du sala şûn de Quran hîn hatiye. Ne wisa? Alo. Belê belê. Quran di hayata pêxember de hatiye. Pêxember Quran ji Muhammed re hatiye. Tamam. Ya çawa Pêxember wefata wî re wê Quran werê. Ez jî wê dibêm bine Quran ji bo Hezretî Muhammed hatiye. Hezretî Muhammed rehmet kiriye şûnda du sala hîn Quran dadikeve. Nalo tu ji ber xwe Bihesibîne xoce. Ka ê ka bihesibîne. Ya dem hûro berde ya. Me got ew mezina ka guhê xwe bide min. Ez zanim ev ji kû yê derdikeve. Mezina hesabê hicrî heye, hesabê heyvê heye û hesabê rojê heye. Tu li gorî salê rojê ku tu dihesibênê li wê din hinekî kêmayî û zêdayî çêdibe. Ma orta orta mezin guhê xwe bide min. Ana ev Remezana ku em nagirin. Em ne li gorî hesabê roj derketin û roj avabûnê em dikin. Li gorî heyv derketin û heyv herê windabûnê salê hicrî û yê mîladî yanî ê li gorî heyvê û yê li gorî rojê ne weke hev in. Heçî heyva Tamam êdî ew ew îşekî îşê matematîkê matematîka heyvê û rojê ez wê dirê nizanim lê ferqa wa bi deh roja ya. Loma Ramazan Tamam, salê hoca. deh roja carekê digerê. Êdî li gorî Hoca. hesabê ya li gorî hesa ya pêxember heta heta sax bû wehî jê re hat û Du sala hat. piştî Li pê mirina li pê mirina pêxember du sala hatiye xoca. Orta hicrî û mîlanî salik e. Xoca godarî bike. Ez xulamê te godarî bike ez ez zelal Na bikim. na li min guhdarî ke. E tu nahêle. Ne Xoca hewce na na xwe bine. bikin. Ya ka guhê xwe He? bide min. Ya ka guhê xwe bide min. Behsê min. Ka guhê Kerem xwe bide ke. min. Kerem ke. Tu li min Ev godarî mesela nake halo. kî. Ya ez te guhdarî nakim. Ti li min guhdarî E bike. nabe ma çê dibe. Ya ka guhdarî ke. He. Kinê wê heta pêxemberî sax bû wehî jê re dihat piştî wefata pêxember re wezîfa Cebraîl wehî xilas lê êdî kavê matematîk bi hesabê sala û roja ji min re îsbat bike ez nikarim vê îsbat bikim. Ev der niha di vê canî yayînê de ka musade bike. Yaw ez hey zanim û wilo rast ez bawer dikim hey rast e. Piştî wefata pêxember re bi yek rojê jî piştî wefata pêxember re bi yek deqeyê jî wehî nehatiya, bi wefata wî re wehî xilas lê ka êdî li gorî hesabê sala ji min re îsbat bike, tesbît bike bêne saxlema wê çêka, ez ne matematîkçî me, ez ji hesabê rojî û heyvê ez fêm nakim, nikarim ana îş ser îsbat bikim, Ancak xweşik em lev rûnin ya wan nizanin. Ez zelal bikim. Ne hewce em hev re dûvdirêj bikin. Ez zelal bikim. E tu godarî bike. Tu dibêje min re îspat bike ne? Ya ez nizanim ez nikarim îspat bikim. Lê hey ne weke te ya. Min du deqa godarî bike ez îspat bikim. Kam sedef da. Tê ana tê bêje yanî tê bê piştî wefata pêxember bi du sala îllah 100% wehyî hatiya. Tê wê bêjê. E ka tu godarî nake kî? Ka tu nizane ez ê bêm çi? Bike ji min re an na? Tê wê îsbat bike an na? Erê ez îsbat bikim. Na tu nikarî tiştekî got tu nebê tu nikarî îsbat bike. Piştî wefata pêxember re wehyî nehatiya. Tu nikarî îsbat bike. Tiştekî got tu nikarî îsbat bike. Kerema xwe. Kerema xwe du deqa li min godarî bike. Bêje. Cêrba got tu ji min re dibêje tu nika îsbat bike li min godarî bike du deqa. û xêndî wê jî got tu gotina Ya Kur'an tu godarî nake selamê Ya kam müsaade bike. Tu godarî nake. Tu li min godarî nake. Peygamber ra ya kam müsaade bike. Ya ana babê te İsaqa an babê te rehmet kiriye wê ji min re bêje. Belê. Rehmet ke İsaqa an î miriya. Bavê min. Yani. Bavê min sax e. Aha, Xuda li emrê dirêj bigî da. Ana ku ez bêjim bavê te bavê te işte tu ji bavê xwe mestirî. Tu ji bavê xwe mestirî. Çê nabe ne mumkun e. Yaw ne yaw tiştekî ne mumkun bê ne hewcê em li pey îsbata wê jî bikin. Tu ji bavê xwe ne mestirî û xilas. Te fêm kir tu dibêjê tu dê Muhammed wefat kir jî Piştî wefata Muhammed re bi du sala hê Quran dihat. Yaw ev tiştekî qet'iyen ne mumkun e. Mumkun e ku tu ji bavê xwe mestir bê yanî mesela lê qet'iyen ne mumkun e ku piştî wefata pêxember re Quran hatibê. Ji bo ku tiştekî ne mumkun e ne hewce ye îsbata te jî xelet e lewra tiştê ne mumkun bê nayê îsbatkirin lê dîsa kerem ke lê dîsa kerem ke tiştek lemê te guhdarî kin. Virra, Ê ka hilma virra, xwe fire bike. yan virra, Hilma ê xwe fire bêje. bike. Sadece ez ê tiştê goşter bipirsim, bersiv bide. Te got erê. Bêje. Niha anaka Quran di sala çenda de daketiye. Sadece wê ji min re bêje. Sadece wê. Ya wê nebêje. Dev ji wê berda. Ê nabe bisa em zelal bike ez xulamê te. Hege şaş bim jî min şiyar bikî. Bira got ez zanibim. Ama li min godarî Di weşana zindî de Di weşana zin ê yaw deka bêje ez nizanim Quran di sala çenda de di sala 571 mîladî de pêxember hate dinyayê çila bike ser de çilî bike ser de dikê 611 bê çê nizanim di wir de jî bû pêxember. Tamam. Ê erê orta hicrî û mîlanî toqvîmê çend sal in? Ez nizanim, nizanim ha nizanim. Ê xoce ma ka tu nizanim ma te ne xoce ye. Ya tu ji min re bêje, ez nizanim tu ji min re bêje. Orta wê orta hicrî û mîlanî. Salik xoca. Erê, tamam bila salik. Eko erê. Gorî em dibêjin mîlanî û hîcrî jî wexta em gorî hîcranî ya da mîlanî takvîmî here dîsî li pê mirina pêxember salkê Quran hatiye. Eko erê. Tamam hat. Bila wilo bê. Quran hatiye Cebraîl hatiye ji kê re? Ya Quran ji kê re hatiye? Muhammed wefat kiriye. Pêx melayket Cebraîl ancak ji pêxembera re tê. Îdî ew melayket Cebraîl hatiye ji kê re? Hatiye ji te re. Zatî zatî ez jî wê dipirsim ez dibêm kî pêxember rehmet kiriye şûnda ev Quran ji kê re hatiye ez jî wê dipirsim. Ya virre tiştekî wilo nîne ya. Mezene matematîka te xelet a. Te te xelet matematîka hesêb kiriye. Nexêr. Na xoce na. Mezene ka guhê xwe bide min. Ya guhê xwe bide min. Sala hicrî bi deh roja ji yê rojê kêmtir a. Hicrî teqwîm bi deh roja ji ya dî kêmtir a. Îda û hesabê vanê çi navê dibê astronojî, astrolojî bê çi ya. Ev îdî branşa wa ya, ev ne îdî îşê me ya. Te fêm kir? Wefata pêx piştî hicretê sala ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ji Mekkê hicretî Medînê kir, îdî Mislimana ji xwe re got yekê hicretê, tarîxa xwe ji wir danîn. Got yekê hicretê, duwê hicretê, di zemanê Xelîfe Umer de îdî hicret tam îdî bû resmî tarîxa Mislimana. Îdî ev 1442 sal in piştî hicretê. Lê hesabê mîladî ev 10021 in. Ya vê meselê bigira. Vê meselê bigira. Meseleke Tamam ez pirsek din bikim. Ez pirsek din bikim. Vê meselê bigira. Ez vê meselê re xeber nadim. Pûç û xilas. Çê nabe xoce. Bavê xwe ne mastirî. Tamam. Tu ji bavê xwe ne mastirî û xilas. Ne hewce em serê xwe li ser vê bêşênin. Tu ji bavê xwe ne mastirî. Bavê te ji te mastira. Tu kurê wî. Kur daîm ji bav piçûktir e, bav ji kur mastira û xilas. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam Pêxember aleyhissalatu vesselam Xoce, xoce. Ez karim vêya jî bêjim. Hat kir wehî xilas îdî pirseke te îdî habê kerem ka. Û ji xeynî wê em vê meselê ez ê girim. Vê meselê neveka. Tamam xoce, ez ê pirsek din bikim, lê belê me ez vêya berê bêjim, ez ê doviyê wê pirsê jî bikim. Dengê te qut bû, deng nayê. Ana deng tê. Dengê te nayê, yek bi telefonê li min gera deng qut bû. Dengê te nayê. Ana çawa ye? Zêna. Hevalê Rênas, qusirê nemê Zêna. Yek li min gera, got telefon ji min re tê, înternet qut dibe. Înternet qut bûyî dî, loma dengê te nehat. Me ji fêm nedikir, mecbûr min girt. Erê. Me Zêna, ev mesela tu bi çi hawayî çêkê, kê jî gotibê virra. Wî li gorî xwe lev aniyê filan bêvan virra. Ez ana nikarim wê virrê îsbat bikim. Yanî ka bi hesabê matematîkê wê virra. Hey virra. Ev tiştan gotin bi piştî wefata pêxember re aleyhissalatu vesselam. Hê jî Quran hatiya hey virra. Lê dî ka vê virrê îsbat bike halê hazir ez nizanim. Ew îşê matematîkê û îşê hesabê heyvê rojê ji bo ku ez nizanim ez nikarim vê virrê ji te re îsbat bikim. Belkî ev 23 salê ku em dibêjin jî ne ew 23 salê li gorî hesabê rojê belkî li gorî hesabê hîcrî ya. Îdam wê de jî ez nizanim. Werhasil ji vê meseleyê re ez fêm nakim, ez nikarim wê virrê îsbat bikim. Ya ta hey virra. Piştî wefata pêxember re Quran nazil nebûya, Quran hemû di heyata pêxember de xilas bûya. Lê dî ka vê virrê îsbat bike ji min re nikarim vê virra te îsbat bikim. Hey virra. Lê dî çilo ya? Erê. Seyda Salih Melî em heywan li gura keta tu bêjî û bêjî xelet û Belê. heywan ew mucaletê tele. Belê belê gelê temaşevana. Yedayekî ku söz bide söza xwe bigire. Belê belê. Xeta cot pê pê naku. Ew jî belkî alime jî lê. Alim jî bê xelete gora Seyda. Belê. Bi pişt miriya miho xwe te xêrat dê çawa digihê destê wan. Yani her wekî destê wan yanî şikli bû. Gelê temaşevana avanê me Facebookê gelê temaşevana li qusurê nemêzênin me li TikTokê em bi hevalekî re me weşana zindî çêkirî de em negihan ku em li we vegerin avanê me Facebookê û tev de bi xêr hatin ser çavan hatin Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mezê Rabbê alemê Behsa van Yehûdiya dike. Sûretê Beqera ayeta 89. Dibê welemma caehum kitabun min indillahi çi zamanê ji ware kîtabek ji cem Allah Teala hat behsa vê Qur'anê dike û ew kîtab jî museddiqun lîma me'ehum kîtaba bi wan re yanî Tewrat û Încîla bi wan re tesdîq dikir li rast didêra. Yanî Quran dibêje Încîl jî kîtaba Allah Teala ya. Dibê Tewrat jî kîtaba Xwedê Teala ya. Yanî kîtabeke Allah Teala bi navê Încîlê heye. Kîtabeke Allah Teala bi navê Quranê heye. Lê belê ne ev Încîl û Tewrata ku nihat piyasê de ya, ew ne ewa orjînala heqîqî ya. Ew pê hatiye lîstin hatine xirakirin. Û berê jî van Yehûdiya wa kanu min qeblu yesteftihûne alellezîne keferû li ser vanê ne musliman êf kafir jî digotin wê pêxemberek werê em ê bidine pey wî îmanê bênin û em ê bi we re herbê bikin. Malûm e Xwedê Teala wesf û nîşanê Muhammed aleyhissalatu vesselam di Qur'anê de yanî di Tewratê de ji wan re gotibûn. Dê êdî çi zemanê ku ew pêxember ji wan re hat û nas kirin pê kafir bûn. Yehûdiya dît gava Muhammed aleyhissalatu vesselam hat dîtin ku wela ev ew pêxemberê ku wesf û nîşanê wî di Tewratê de ne rabû wî înkar kirin û pê kafir bûn. Îdî Xwedê Teala dibê fele'netullahi alel kafirîn hey laneta Xwedê li ser kafira bê. Xwedê Teala dibê ew tişta ku ji xwe re kirîna û pê kafir bûn bi vê kitaba ku Xwedê şandiye ew tiştekî pîs e. Ev tiştekî pîs e û ji xwe re firotin. Ew ayetê ku Xwedê Teala di Tewratê de ji wan re gotibû wesf û nîşanê Muhammed aleyhîsselatu wesselam evane hemû firotin û pê kafir bûn. Xwedê Teala dibê ew tîcareta wa, ew tişta ku firotin tiştekî pîs e. Dîsa gelî temaşevanan Sûretê Beqera ayeta 109 Rabbê alemê dibê çi? Dibê wedde kesîrû min ehlil kîtabî dibê gelek vanê ehlul kîtab yanî va filah û yehûdiya xwestin go lew yerudûnekum we vegerên min ba'dî îmanîkum kuffaren Piştî ku we îman anîbû gelê ehlê îmanê, xwestin ku we vegerênin we bikine kafir. Ya ew bi xwe kafir in, vê kîtabê û vî pêxemberê Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl nakin, dixwazin ku hûn jî weke wa hûn bibine kafir. Haseden min indî enfusîhim ev heseda ji ber hesedîtiya wa ye. Ku hesedê ji we dikin. Min ba'dî ma tebeyyene lehumul heq piştî Ku heqî ji wan re eşkere bû yanî fêm kirin ku Muhammed heq pêxember e jî êdî pê kafir bûn. Yanî van Yehûdiya va fila zanîbû ku Muhammed heq pêxemberê Xwedê ye. Lê belê ji hesûdiya xwe îman pê nanîn. Ava naxwe ev ayet û gelek ayetê weke vê didê fêmkirin ku van ehlul kîtaba wetê ku îmanê baweriyê bi Allah Teala bi pêxemberê wî bi kîtaba wî Quranê û Muhammed newênin awana dibine kafir. Her çiqas bê em hebûna Xwedê bawer dikin jî lê ku pêxemberê wî bawer nekin, kîtaba wî bawer nekin ew îman nayê qebûlkirin. Belê. Gelê temaşevana. Belê da pirsa min jî bila dibê piştî miriya re mo çi xêrê bidê çilo ya çawa dikê destê wa. Ya ew ew ji pîsîtî. Ew naka ku pirsgirîsê de nago ji pîsîtî çi kirî. Bi ciya miriya zêde. Erê ew zaf e. Zaf mezûm bû. Ha. Da. Ha. Ya ana mo ji miriya re dua bike, ji miriya re xêra bike. Xwe Teala wê xêrê digihênê ji wa re. Xwe Teala wê xêrê digihênê rihê wa, îdî çilo digihênê ew Xwedê em wê dê nizanin. Ma mesela ana dengê min bi vê telefonê ez ê li mala xwe rûniştî me dengê min tê heta cem wa. Yaw ev telefon çawa dengê min tênê? Yaw tênê lê çilo tênê em nizanin. Kam jê fam dikin na. Yaw Rabbê alemê jî rihê wa însana pê menfîetê dibînê û digihênê rihê wa êdî çilo em wê dê nabînin. Heyata miriyan ji me ve perdekirî em wê dê nizanin. Xwedê ji we razî bê. Belê dibê zilamî neyê hazir bê jinika wî fitra bidê ma çê dibe çê nabê. Belê çê dibê jinika malê bila ew fitra bidê tu ji nabê mêrik jê re bêje bê fitrê me bide tamam. Ya heçî mirî di alema berzexê de ne. Berzex yanî ji me ve perdekirî em nizanin. Belê bazara nezana ji ya zalima zehmetir e rast e. Ya heyra vî hevalê guneh hatî ya ka bê şikûdê çilo çê kiriya. Yani ev qet'iya viyê ateîst mateîstana pirs mirsê wan e deqene wilo serê misilmana tevlî hev bikin. Heyra vir û xilas. 371. 375. Hevalê Necat dibê heyra dev ji vê TikTokê berda. Ne li gorî te ya. Ê rast e ev TikTok tiştekî pîs û fehş û çepal tê de çepalî zehf e. Xirabî û fehşatî tê de zehf e. Ê ne dinya alem di wir de ye em jî têne wê dirê em ne weke wa dikin. Em weke wa nakin em di vir de mecbûr em îslamê dibêjin. Hevalê Ekrem dibêje ma di weswesê de ji bo ku mo ji weswesê xilas bê ma çawa ye em çi bikin. Ya biya weswesê neke temam. Got te biya wê neke wê dev ji te berdê. Pirsa ji me re bixwînin vanê. Xutma Qur'anê çawa çê bisêre? Ya xutma Qur'anê tê be ya Rabbi xêra vê xwendinê bigihêne rihê filan kes. Ha tamam. Divê min zêr ji kurê xwe re hilandiyene ji bo daweta kurê xwe, zewaca kurê xwe min zêr hilandina. Ma zekat lê dikeve yan na? Belê zekat lê dikeve. Ha mecbûr e zekat lê dikeve. Çênabê hevalê Îlyas ew fitra dibe ku hê beriya eydê teslîmî xweyiyê xwe bibin. Erê te Quran xwendiya te xitma wê xwend ji xwe gava min wê xitmê dixwînê diçe yanî tê qebûlkirin. Ecrîn bila werê weşana zindî kerem ka Ecrîn. Miştera şiyan. Ecrîn were kamerayê ji me re bişêne. Ya fitra gumoyekî têr bikî. Ana 25 milyona bila ne kêmtir bê. Wê bavê min rehmet kiriye ma nanî bidim mecbûriya nû ya ne mecbûr e tu miriyê xwe re tu ne mecbûrî xwarinê bidê tu xêrekê bikê bike tu nekê tu ne mecbûrî. Perê mov çiqas bin zekat lê dikevê pere çiqas bên û 75 gramî zêr got hebê zekat lê dikevê. Gava mo zekata xwe bide yekî ma ferz e, lazim e ku em jê re bêjin ha ji te re bi zekata min e. Na nexêr, tu ne mecbûr î jê re bêje ev zekat e. Lê tu bêje çêtir e. Yanî bila zanibê ku va ye ev zekat e. Yanî tu bêjê baş e û tu nebêjê jî dîsa çêdibê. Belê Xwedê ji te razî bê ser çavara nasana. Belê sed milyarî bê do nîv dikevê. Çika zewcî bê zêda. Zekata xwe dê birazî xwe xwerzê ki wat bê zêda. Aa çê dibê belê. Bidê bavê xwe. Bavê xwe çê navê wana. Ana piştî Fatihê ra her du rikatê ewil mo sineta dixwînê yanî sûra dixwînê lê her du rikatê dawî de mo naxwînê. Belê zê gava pîrek zêrê xwe hûr bike gir bike deynê dikanekê ba zêrker û filan bêvan hilênê got bi xwe ve neke zekat lê dikevê. Belê gelê temaşevana em ê Serê suretê Beqerê em ê vê ayetê jî bêjin gelek temaşevan û em ê naberekê bidinê de. Ne baş e. Kefaretê rojê 15 milyona bila ne kêmtir bê. Erê. Rabbê alemê dibê Bismillahirrahmanirrahim. Ecrîn Kerem ke tu tê weşana zindî were. Em te dişopênin çê nabê. Em dibê em ê te taqîb bikin hesabê te ozel e. Em dibê em ê taqîb bikin hesabê te ji bo li ku ozel e te hevaltî qebûl nakî. Ka hevaltiya me ewil qebûl bike. Heta ku tu hevaltiyê qebûl nekî tu nikarî werî weşana zindî. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê dibê Elîf Lam Mîm. Zalikel kitabu la reybe fîhî. Ev kitaba henê yani ev Kur'an ti şek û şübe tê de nîne. Got ji cem Allah Teala ye. Huden lil muttaqîn ji mutteqiya re hîdayet û rênîşan e. Êdî mutteqî kê ne navê ku teqwayiya Xwedê dikin? Ellezîne yu'mînûne bil xeybî ew ê ku îman û baweriyê bi tiştên ne li ber çav tênin. Weke melaîketa, weke Allah Teala, weke cennet û cehennemê mesela bi çavê xwe nabînî jî em bawer dikin. Ve yuqîmûne selate û li mêja xwe dikin. Û we mîmma rezeqnahum yunfîqûn û wî tiştê ku me rizqê we daye riziq ew dinifiqênin di riya Xwedê de didinin. Û wellezîna wê ku îmanê tênin bîma unzîle îleyke bi tişta ku ji te re hatiye we ma unzîle min qeblîk û yê ku kitabê beriya te jî îman pê anîne. We bil axîretî hum yuqînûn û bi axiretê jî baweriya we heye. Naxwe mutteqî kî nin ku îman û bawerî bi vê Quranê jî bênin û bi kîtabê beriya wê, bi Tewrat û Încîl û Zebûrê jî bênin. Haulaike ala hudan min rabbihim. Ha ev in ê li ser riya rast. Ji teref Rabbê xwe ve ê li ser hîdayetê ev in. Naxwe yê ku îmanê bi vê Quranê newênê ew ne li ser riya rast e. Ew jî ji rê derketiye. Ve ulaike humul muflihun û yê di kar û qezencê de jî ev in. Belê gelê temaşevana. Hevalê tewhîda kurdî kerem ke were tewhîd kurdî. Were. Takipçi neyim selam. Takipçiyê te hezar nebê tu nikarî werê tewhîd kurdî. Hevalê Kerem nimêja tesbîha mo çilo dikê navê wê newê nimêja dirêja. Nimêja tesbîhata ya. Tê di rikata bikê û silav bidê. Di rikata bikê silav bidê. Tê bê ez bi niyetim ez bi niyetim dikim ez bi niyetim dikim du rika sinetê nimêja tesbîha Allahu Ekber. Û tê piştî Fatihê re piştî Fatihê re 15 cara bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah Allahu ekber û wa deverê dinê duhu duhu dehe deh tê bêjê. Hevalê Zübeyr û ma fitra çiqas e? Ya fitra em gomo şexsekî têr kê navbera 25 û 3 milyon. Amo duya navberê de pere bidê. Ya hinek dibê sû 85 gram enê nexêr. 75. 75 gram zêrê te hebin zekat tê dikevî. Heta hinekan gotiye heftê jî. Heta şêstî jî hesê de got jî. Ya Muhammed aleyhi salatu vesselam Arab Arab. Tamam. Însanê ku xwe bikuşê yan yekî dî bikuşê qetl e, haram e. Ha yek xwe bikuşê ha yekî dî bikuşê. Tamam. Li mêja dirêj nîne. Navê wê li mêja tesbîhata ye. Li mêja tesbîha çi ya? Tê di rikata bikê silav dê. Rabe di rikata dî jî bika. Çar rikatin dido dido tê bikê. Niyeta wê tê bê ez bi niyetim dikim du rika sinetê li mêja tesbîha Allahu Ekber. Te niyeta wê yanî. Piştî Fatihê re 15 cara bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah Allahu Ekber û di va deverê dinê de duhu duhu tê bêjî. Belê gelê temaşevana. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Gelî temaşevanê me yê Facebookê bi xêra xwe vê weşana ma zindî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin û li sayfa me jî bibine abone. Qenala ma YouTubeê jî lê bibine abone. Gelî temaşevanê me yê TikTokê jî û yê Facebookê jî. Qenala ma YouTubeê Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Bi xêra xwe lê bibine abone. Mela Abdullah Kurdî Xelîla di YouTubeê de binivîsênin. Belê, xêra xitma Quranê ji hemû ehlê îmanê re mo bidê baş e qenca têra hemû a dikê. Rehma Xwedê zehf a û ji rehma Xwedê kêm nabê têra hemû kesî dikê. Ya baş jî ew a. Baş e Xwedê ji te razî bê. Tu bidê hemû ehlê îmanê qenca mala te ava. Xwedê xêra te qebûl kê. Gelê temaşevanê Facebookê em ê Facebooka xwe bidê bi dawî bikin. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dövme haram haram. Tamam havan. Divê me mane tehiyatu çi ye heval? Ettehiyatu yani hürmet, qedr û qîmet. El mubarekatu tiştê bereket. Es salawatu rehm. Et teyibatu tiştê paqij hemû lillahî ê Xwedê ne. Hürmet jî heqe ku em ji Xwedê re bikin. Tiştê paqij jî ji Xwedê re ne. Tiştê pîroz û mubarek jî ji Xwedê re ne. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu. Ey pêxember silafa Xwedê li ser te bê we rehmetullahî we berekatû rehm û rehma Xwedê û bereketa Xwedê. Esselamu aleyna we ala ibadillahi salihîn. Silafa Xwedê li ser me bê û li ser ebdê Xwedê salih bê. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlah nînin û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Allahumma salli ala Muhammed. Ya Rabbî tu rehma xwe li ser pêxember bikî aleyhi salatu weselam û silafa xwe lê bikî. Seyda bêje hevalekê min heye yurt dışı ya zehf zina kiriye dixwaze ji dev biqere ji dev naqere çi bike? Bila bizewicî. Ne yê ku zina bikin zewcandîne jî. Ya gava ew delgat kî. Gava tirsa Xwedê pêre hebe wê dev jê xerê. Tirsa Xwedê pêre nîne delgat. Ya doma heram e lo. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye laneta Xwedê li wî kesî bê ku dewma çêkê û bidê çêkirin jî. Alem meselesi. Allah Allah. Ya mesela gava insan samimi tövbe bike çi qas zina jî kiribê, eraq jî vexwarbê, qumarê jî lîstibê, qetil jî kiribê. Yani çi qa gunê wî hebe jî gava ku bê ya Rabbî ez poşîman im xwezî ev guneh min nekiribana, Xwedê Teala vaqa guneha efû dike. Belê. Mesela dibê nezewiciya lê zina yekê ma guneha ha zewicî ha nezewicî. Ya zina heram a. Ha zewcandî bê ha nezewcandî bê. Zina tiştekî fehş û çepel û pîs a. Rebê alemê dibê jê dûr bibin. Xwe nêzîkî wê jî nekin. Tiştekî fehş û pîs û çepel û rêke pîs a. Ha tamam. Ecrînê te hevaltî qebûl kir. Tamam. Ya Pêxember aleyhissalatu vesselam şefaata wî heq a. Hevalê Hesen gotiye ma şefaata Pêxember aleyhissalatu vesselam heq a. Ho karê şefaatê ho şefaatê jê bixwaze şefaata Pêxember heq a. Ewilê go şefaatê jî bike ew e yanî. Belê. Ecrîn Go canî yayîna xwe tu vekê dikarê dî ji me re bişênî. Canî yayînê veke. Aleyküm selam. Ya hevalê Erqan were em ê te jênin. Ya Alparslan Quytul insanekî qenc û baş e û xilas. İnsanekî baş e. Wî berdan. Alparslan Quytul insanekî baş e. Keyfa min jê re tê. Enes tu qurê mirê min destê xwe rûyê xwe bidê rojê xira nabê. Hevalê Batmanî ser çavan hatî. Kerem ke ecrîn. Hevalê Erqan min tu şopandî were. Canî yayînê bişêne ji min re. Dayik dibê di kabê cem de êşek heye zeh nikare nimêjê rehet bike. Ya însanê ku nikar bê şipiya li mêj bike bila rûniştî bike. Lingê xwe dirêj bike bila li mêja xwe bike. Ha. Yekî ji Cizîrê gotiye selam aleykum. Aleyküm selam. Belê pîreka ku di heyza de bê, pîreka ku di nîfasê de bê, yanî piştî wîladetê. Got çêla debê tê heta 40 rojî yan 60 rojî ev xwînê pîrekê berdewam dikin. Karê şeva qedrê ji xwe re taet bike yanî li mêja nû. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çuanî Seyda baş inşallah. Waleş tera ve çuanî baş. Ji Batmanê me wala. Ser çavara an ve selam. Waleş tera Ee, hocam min ev pirsiye. Ee, vêga deynê hevalê min ji min re heye mesela çend hef deynê xwe nikare bide min ez wan wana bikim sedeqe dibe yanî nadim. Ya zekat çênabê tu bê bila di ber zekata min de bê. Lê bi xêra xwe bê heyra edwa deyna borîn bila xêra min bê bila ji te re bê. Yani çê dibê Sedeqe lê dibe zekat yanî. Ha sedeqe çê dibê lê nabê zekat. E baş. Wisa be lê wisa. Yani ava deyndarê me desteng bê nikaribe perê xwe bidê nikaribe deynê xwe bidê. Yan me wî bi timametî efû bikê. Heyra ez nabim bila ji te re bê. Yan jî me muhletê bidê da. Ecele lê neke ka heta Xwedê Teala Na na ez dirênim hiç ew nake yanî ez wî digarim dibe tev dibe paşî paşî nade yanî yan nikare bide ya jî nade virara nade nizanim ez jî dibêm ez hema bikim sedeqe bira here. Tamam bila xeyra te be. Xwedê xeyra te qebûl ke. O birayê min birayê min îsal rojî hiç negirt yanî nagire ez jê ra dibêm nabêm nagire. Ya nagire pê gunehkar dibe. Guneha. Yanî ew jî zav xebera heval mavalê xwe dike heval mavalê wî xera kir. Ya damoy xweşkatî jê re bêje daim jê re bêje de Xwedê Teala wî hîdayet ke inşallah. İnşallah xeyra. Wala kêfa me zaf te re tê em sürekli te gudarî dikin, takip dikin. Xwedê ji te razî be ya Rehma Xwedê Celal. Erê wala. Tu ji Mardînê bî? Nasa? Belê ez ji Kere Boran Xelîlayê me. Xelîlayê. Baş. E, tamam Seyda. Xwedê ji te razî be. Wala êda baş e ser çavan hatî ehlen we sehlen. Xwedê ji te razî be çav baş. Ka bila vecrîn jî werê ecrîn ji vir derkeve. Ji weşana me derkeve here tu ji xwe re weşanekê veke wî dî li wê dinê navê me dibê got tu bibînî. Em jî em ê te bînin. Em bûne heval. Erê ecrîn. Hara hara. Erê rast e got yek tê deng hindik e. Erê na dê nikarî rojî bigirê bila ji bo her rojekê 15 milyona pere bidê. Neka ecrîn te weşana xwe zindî nevekir. Ecrîn derkeve ji vir û here weşana xwe zindî veke. Heqî çi pirsiye Seyda? Nizanim ona. Heqî Joker. Kabê pirsa xwe carkê dibêje. Heqî Joker. E, tamam Heqî kerem kam. Ya mesela çar jin. Heyra İslam nabêjê her zilam mecbûr e bila herê çar jina ji xwe re bêjinê. İslamê negotiye farza. Ruhset. Yani serbest iştiya. Lê şertê wê jî danîne. Got edaletê bikê. Wextê ku edaletê navbera wan de nekê gotiye yek çêtir e. Gava tu li xwe ne ewle bê. Tu li xwe ne ewle bê gotiye edaletê kê. Tu ji xwe ne ewle yî naxwe bila yek bê. Aha, bila yeke tenê bê. Ha karê genim bide. Pere nebin bila genim bide. Ecrîn interneta me yan zeyfe yan ya wê zeyfa. Ne nexweş bê tu şikî nebin û rojî negirê. Bi mayê kefaret teferat. Na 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 nadê. Name Ana hûn diçin serbest in. Hûn got heval hûn diçin û serbest in. Hûn serbest in. Ayşe ez ê niha ez ê bigirim. Bila Cirîn jî bila were em ê niha girin. A cirîn em li benda te ne. Heke tê were were. Dualê dixe. Seyda bir galet fehkiriye. Belki Merhaba xalo. İnternette de nakşini kadayna. Kadar Ne? خالو. ورلي. تمام بيشتغل دنگي وتي واو عبارات بخير. بنجي وش ما كي مالي ورا مين ورا ورا بيزيد خالد سيدا دنگي ما تيتا. عبارات بخير. خالد سيدا ام كوزي فرصة اشتكم. خالد سيدا. زاني قالوا دياب اللي قدر قرتية خوف جودة ما قبول دبي. قدرك رازا ورازا خود ما تشد بي. قبول دبي قبول دبي. إيه خالد سيدا أنا رازا أبني بساعة رازا ما اللي قدرها قبول بينا هو ماشي رازا. ليش نابي كيف ليش واز هابيني بكم. ايوه ونا رازن بلا ورازي تيش نابي. انترنت ناكشين جروب. بله چه بی چما چه نبی او اختیار دوستهن آبطلاندینا حتی به ساعتی جیمانه شیار باشا ایوه و نرازن شخوا وانین ای نسلان ها شخوا همه بیشه حتی درنگی شوی آشیارن یان بر تلویزیون یان تلفون بنا بوین و موین بنا لیستوکا بنا قنب لا شبا قدرينا هاي بيترون منشي قال تماشوانا بخدي انترنت جي ضعيفة امر بدي وشانا خوازني بداوي بكن اره باشا الحمد لله ميقو شبا قدري معنا شيار ودعاء دكن خوتانا قبول بكي ان شاء الله عبادتي وقبول بكي ويما تبدا شي بله. Gelê temaşevanan bes a em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Mala û tev dawa Xwedê xêra û qebûl kê. Me ez ê tiştekî dî bêjim. Ez ê bêjî bêjim û bes e. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê heya şubekek ji îmanê ye. Wexta got tu heya nekê tu çi dikê tê bikê. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê ya Rabbi ez hafza xwe dikim bi te ji wî rûyê goş fihêtiya sohr nebê. Yani dibê ku Müslüman rûyê wî ji fêhêtiya sor bibe. Weke keça Şueyb pêxember golo bi heya û fêhêtî dimeşiya. Deka êdî em li va keçê xwe ê niha li TikToka mêzênin. Vîdeo ne wilo bêedeb û bêheya tavêjine TikTokê. Ne eyb dikin ne filan. Li va dîzî fîlmîya mêzêne zilam û pîrekê xerîb wa dîzî fîlmîya çê dikin ne heya heye ne fêhîtî heya. Eybî tune, fêhîtî tune ye. Beza heya jî îmanê ye. Însanê ku heya hebê ew îmana wî elemetê ku heye. Ku îmana wî hebê wê fêhît bikê. Gava fêhît nekir tu zanime ku di îmana wî de pirsgirêk heye. A gelê temaşevana êdî xwe teala Xêra we tev de qebûl bike û ya me jî me tev de bi hev re ji xêra vê şeva qedrê me mehrûm neke înşellah. Hineka dua kir, hineka li mêj kir, hineka Quran xwend, hineka waaz guhdarî kirin û hineka waaz gotin, hineka guhdarî kirin. Me got em ê halo şeva xwe bi waazê derbas bikin. Erê û hinek jî wê guhdarî bikin, hinek wê li mêj bikin, taat bikin. Înşellah ev jî xêra Xwe Teala me tev de Me ji xêr û bereketa vê şevê me mehrûm neke û me di xêr û xweşiyê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.